जय गुरु माँ के जय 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 माता त्रिपुरी के जय जय जय
Sindre babu joto elakane kahamung thang abo boni surimung abo chini prabhu ni thani mahaprabhu ni thani kirtan bai keu girja bai keu khe jane jan je ishon thani suri jago je botini je khamani ke joto elakane kahamung thang kaham kurang ke tongbai thang hne abo ni suri ho okay abo ni bising tino aro kirtan khaijago ang jeta simani kai ang bulai ke ang hamja kha karon boni je bukha kuar ebong bukha kotor khaye 10 ni bagi suri mani abo saje bini suri mu ishor khananai bini suri mani tui chini elaka unnoti ungnai elaka kahamunai ang bono hambai janogo ga ang bo phai manja khaika bana invite dekha engkai blai khe ang na khatau blai khe tong jakha abo ni bagi 3-4 kha khande kha boro sar janai bo abo yang maimi songnai bo tongo taibo kaham kurangke buskang bosorogo taibo kahamke khaiteng hnai ang asa khayu boni thane ang ekta asa na जों गोबां माला बिथिरक नुगौ o bithi mala tamni khwaijak mani eba tamoni tong obong kai sak sayang maro kai bokhami maro uta bisrong kai ba sagro kiaro kai o bithi rong kai ba bohok samani kai uli barong ni kai sugarong ni oba hairok ta obo sung phale jongjata chini o bithi norok boroni tui phimane eba tab kai arbitek sung obo sung ukono chini tongo borok sung nori roka sung arno hachiro sung tipe kaisa bosoro ko phali tong kaisa bo 200 taka tongo 700 tongo ungorok tongo 150 taka rong inga singyanggo nugui mano ora kebang ma mala engke o mala ni mung tam rok ni o mala engkai o bongkai ko tulsi mala tulsi engkai bongkai ko bongkai bola tablai mukta obo ka tulsi mala obo ka kadi obo ko na mukta na obo gai obo sung khali to chini aksai ro sa phung sung khali mala kan kha ke tamrok ungni mala kan kai taburom ni bokro mi himani hakale mani gai bui ai mani bui je kuno sa khai nung thai pano abo nanyang thango abo hakai jung abo hakai thajanda nengka tini boroni sini phaimani angkai satpara ani satpara ni ang tabu korbugo ani usai logi ang tamo ni sini jak usai ni logi tonggai usai logi tongkai chung ke finish kesu acha finish kesu ni sini jak na